Jeremiah a lian 29. Jeremiah in saltangte laikhak. Jerusalem khua panin Nebuchadnezzar in Babylon khua ah salin a paikhiatpih uliante, siampite, kamsangte le mi khempeuhte tungah lai khat ka khak hi. Tua hunin kumpi Jehoiakhin le a nu, a kumpi innsung mangte, Judah gam le Jerusalem khua-a makai upate, khutsiamte le siksekte Jerusalem khua panin kipaikhiatpih khin zo hi. Tua laikhak pen Judah kumpipa Zedekiah in Babylon khua Nebuchadnezzar kumpipa kiangah kumpi tangmi dingin a puak Shafan tapa Elasah le Hilkiah tapa Gemariah-te ka puasak hi. Tua sungah Jerusalem panin Babylon ah a hong puakkhia vanglian Topa Pasian in saltangmi khempeuhte tungah hih bangin ci hi. Inn lam unla a sungah teng un, huan bawl unla a sungah na cinte uh ne un, zipi unla tanu tapa nei un, na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un, tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un, note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cihleh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kong genin ah, note lakah a om na kamsangte uh le na aisan theite uh khemsa in ta kei unla, a mangmat hong gente uh na ngai kei un. Bang hang hiam cihleh ka min tawh no tungah hong gen uh thute zuau thu hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci hi. Topa in kong ci-in ah, Babylon khua-ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kan kik ding a, kong kamciamnasa hong tangtungsakin hih munah kong la kik ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, mailamah lametna kong piak ding, note siatna ding hi loin na nopsak nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, note in nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, note kong lakkhiatna gam mahah kong tunpih kik ding hi, Topa in kong ci hi. Note in eite adingin Topa in Babylon khua-ah kamsang hong koihsak hi, ci-in gen na hih manun David kumpi tokhom tunga tu kumpipa le hih khuapi sunga om note tawh saltang dingin a paikhawm lo na behte khempeuh uh tawh kisai-in Topa in kong genin ah, en un, amaute tungah namsau tawh kithahna, kialpi le pulnatna ka tungsak ding a, amaute a kine thei lo theigah muat ka bangsak ding hi. Amaute namsau, kialpi le pulnatna tawh ka nungdelh ding a, ka hawlkhiat nading mun khempeuh ah mite in kihamsiatna in a zat dingun simmawhna le zahkonate ka thuaksak ding a, amaute thuakna hangin leitung gam khempeuh ka lausak ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, ka nasem ka kamsangte tungtawnin kong puak ngitnget thute amaute in thupi sim loin a hong mang kei uh hi. Jerusalem khua panin Babylon khua-ah kong puakkhiat no saltangte khempeuh aw, Topa kammal ngai dih un. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kei min tawh note kiangah zuau thu a hong hilh Kolaiah tapa Ahab le Maaseiah tapa Zedekiah-te tawh kisai-in kong genin ah, en un, keimah in amaute Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia ding a, amah in note muhin amaute a thatlum ding hi. Amaute hangin Judah gam panin Babylon khua-ah saltang mi khempeuh in, Babylon kumpipa in Zedekiah le Ahab a hingtangin mei sungah a hal bangin Topa in nang hong hal ta hen, ci-in kihamsiatna-in a zang ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute Israel gamah hai gamtat uh hi. A innvengte zite mawhpih uh a, thu ka piak lohpi ka min tawh zuauthu a gen uh hi. Keimah Topa in ka mu a, teci ka hi hi, hong ci hi, ci-in ka gelh hi. Nehelam khuami Shemaiah kiangah thugen dingin vanglian Topa, Israel mite Pasian in kei hong sawl hi. Shemaiah in ama min tawh Jerusalem khua-a om mi khempeuhte kiang le siampi Maaseiah tapa Zephaniah le siampi khempeuhte kiangah lai na khak hi. Tua a lai sungah Shemaiah in Zephaniah kiangah, Topa in siampi Jehoiada kitangin nangmah siampi in hong koih khin zo a, Topa biakinnpi sungah a ukpi ding na hi ta hi. Tua ahih manin thu a hilh mawkmawk mihaite thong kiasakin kol na bulh ding hi. Bang hangin note kiangah thu a hong hilh Anathoth khuami Jeremiah tai lo na hi hiam? Bang hang hiam cihleh amah in Babylon khua-ate lai hong khakin sawtveipi saltang ding na hih manun inn lamin a sungah teng unla, huan bawlin a sunga na cinte uh ne un, hong ci hi, ci-in a gelh hi. Hih bangin Zephaniah kiangah a laikhakna thu tawh kisai Shemaiah kiangah a gen dingin Pasian in kei hong sawl hi. Siampipa Zephaniah in hih laikhak kei kiangah hong simkhia hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, saltang mi khempeuhte kiangah Nehelam khuami Shemaiah tawh kisai-in Topa thugenna hih bangin zasak in. Kong sawl lohpi Shemaiah in note kiangah thu hong gen a, zuauthu hong umsak ahih manin Topa in kong ci-in ah, en un, keimah in Nehelam khuami Shemaiah le a suan a khakte gim ka pia ding hi. Amah in keimah hong langpan nading thu gen ahih manin ka mite adingin a hoih ka bawl ding nate amah le a suan a khakte khat beek in a mu kei ding uh hi, ci-in gen in, hong ci hi.